Norong nai tongo Borok TV network tining kha 30 tarik ni je salmari tini Tripura bonda kokha Tripura motha party ni yangtui kabangma jagauno tini bonda kokjak mo mangpiling kha Jirania Madab Bari ni o jaga phongni je mangpili nukmani kwchang khaino tabuk sukjora palaijak tongo bon o jaga nukkana je Tripura motha সমর্থন খাইনাই বরং o jaga asugui o jaga bon ni bagui road block khai tonglaio hingkai norong nai tongni mangpili mohangka Assam Agartala road Madab Bari ni kaisa kaini malkhung laisui tongo je emergency rok no khaito phiyogui tongo bike kaisa kaini auto rok cholijak o jaga nugui tongo kwchang khaino tab sukjora norong nai tongni Borok TV network teba update news jeng tini ni rwnai Tripura bonni Borok TV network je camera person takuk tonus ni video report ni logi nai tongni Borok TV network